Сайлар мен мусафирлер келгенбиз, кечебизди биле кайрылып сөздерге, узак судактан келгенбизди Лиля егемизге сөз бермегенсек, болса Лиля ханым бирөңүз биздин мейданыбызга микрофон сиз үчүн ве алгышлардан сиздер үчүн. Селам алейкум, сайрылар, мусафирлер, урметтер, той сайымдеры. Эбетте, судахынсы жағын сізге кетірмеген бек істедік. Бізде қар яумады, авасып бек күзел күнешілі. Оның үшін сізлерге өзім азымдан, Орантам азымдан, Алиен, біздің яқын қардашымыз олар. Оны ве оның қорантасын нөмле бір балабан бір байрамның қайрыламағы істейік. Ве жан көңілден ол бұ қорантанға бірінжіден сағылық. Бұ қоранта мабет олғанына көріне еркезге. Бұ қоранта бадам небер олғанына көріне еркезге. Балалары бек ажайым. Дөрт бала, бізің құтарым деп айтылайма, дөрттен де сияде ола тұрған. Коранталарымыз эвел эзелден балабан олайды. Оның үчүн мынабле бир коранталар чоклашса дагы гүзел болор эди. Биздин бүгүнкү себепчимиз Керей ханны да мынабле бир байрам менен кайрыламагы истер эдик. Ама уда бек кичик. Бизни эшитмей, ама балабан болсо мутлак анасы оңа көстөрөр, насыл оны мында мусафирлер кабыл этилер, насыл оңа гүзел сөздөр айтылат. Истер эдим ки ана бабасы кебек бул бала осын ветанымыздың сайып бір оғылы олып осын. Дайыма бұ баланы елі ачық олсын. Біздің милли мектебімізде оқысын. Ве милли біздің амымыздың көтерсін. Пек істередік бұ бала ақиқи ватан бербер олып өскеніні. Чөнке осы әуләғарлы мұсылмандар сұрасына кірсетелер. Эмбелесем бұл біздің милетіміз үшін пек қуанчылы бір адиседір. Істередік ке біздің қырым татар ағайларымыз чоқлашсын. Чөнке қырым татар ағайлары бұл біздің темеліміз. Бұл біздің фундаментіміз. Олар бар екен, біздер барымыз, милетіміз бар. Оншын бұл қайырлалар юректен келеді. Экинчиден мен айтмага истер едим, сайгылуу ватандашлар, чыккан тек аран чыккан улуңуз бир-бириңизге. Багыңыз, заман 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 дейдилер. Биздин эскиден шайырларыбыз эр бакыт заман акында айткандар. Келин заман бүгүн оле вакытлар түштүки милетти түшүнмек керек. Тіліні, мәдениетіні, тарихыны. Бұны чапқалаған балачықлар не олажақ? Бұлар кележекте, бұлар кележегін не көрежеклер бұлар? Біз оларға нелер береджеміз? Біз оларға нелер сындыреджеміз? Ве не олар о кележек несілдерге өзілері береджеклер? Нату эсас бүгін суалер. Бұл суалер етіміз жибап бермеге азыр олмақ керекіміз. Мен белесем, ақиқаттан да Асан ве Алиенің қорандасы шоқсы бұл суалерге жибап береле. Евлятларыны милетінің меденіетіне, тіліне, ұрфабетілеріне өкіретеле. Бұл ақиқаттан да мен белесем бүгін тек бұйықонлар да бегіл, бүтін құрым бойынша бүмінделе құранта. Бойле құранталарымыз чоқча болмақ керек. Бойле құранталарымыздың эсасы, милетіміздің эсасы. Егер де біз бүгін не апайық, не ешінейік, насыл пайда кетірейік милетке, базы біреулері шыны не тірейін пайда кетірмеу мекен, не апайым екен, олес балабағын суалек турайын, на бойле шелерін оғырашмақ керек. Не үчүн? Чүнки биздер жокшу көрдүк. Бул биздин балдарыбыз не көрөжөт? Не кетирежек кележегине? Бүгүн эсас вазифе бул балдар
бұбаларын шынмен керек, де Аллах қызмет етсе, иншалла, біздің келешегіміз ярамай олмас. Бізлер бұған әпіміз әмін олмақ керекіміз, де милетімізні, тілімізні, де өзіміздің келешегімізді әпіміз айбетлемек керекіміз. Қайырлы ақшамлар олысын, қайырлы байрамлар олысын. Сайқылы бейірметлі Асанбей Вәли ханым, сіздің бөле әчәй бір танталы, біздің мұсылманларға айт сүннет тойынен қайырлайым. Сізге саулық сәлеметлік, бақ, ватанымызда яшымақлар қызмет етсін. Мен сіздің ана-бабаңызға тешекірлер білдірмек істейім, чүнкі о қадар сізіні, өле бір ватан первер, кім татар тілінде лаф етмеге өгіреттілер ке, ВН Эсас сызын ғалибеңіз, бұл сызын ашқан каналымыз Мис Харапшур жабындадым. Бірінші күнді, машала сізге, мен сізге ренжай етердім, бұл каналға әпімізге класс қоймаға. Не үшінді каналда бек аз класс бар. Біз одноклассники осын, фейсбук осын, насын кім қатар бір шей қоя, яда видео. Әркес класс қойыңыз, чүнкен бүтін дүния бізің баққа. Мұтла фейсбукте класс қойса, мұна бұл Мис Харапшур каналына бізің бұйым оларымыз бүтін дүнияға яңғыра. Сау оңыз, қайырлы ақшамлар. Дабыр жинайым ағай, істейдім ке, ақиқатқа бүгін менің несілім, олар аз интернеттен ағынайлы, ләкен бүгін өгірелмей келеді, орта несіл, күчік несіл, бүгін әпсі интернетте олмақ керек. Чүнкі бүтін әсас қаберлер интернетте. Анда біздің мемлекетіміздің тарихы, бүгін біздің аэропорт сайланама сайланмаймы, біздің бүгінгі күніміз әпсі бүтін біздің әпсі жетізіне бағылы олған шейлер бүгін интернетте. Рижа әрбір қырым татары интернетте олмақ мәжбүр. Намуреті әкілер. Сау болыңыз. Чөп-чөп, сау болыңыз бөлі. Алғышлар үмінді мұсақырлер. Севил ханым Мүзізәде ве Асан Боле қорандасын адымдан бұтын мұсафырлерге бірек айта жақсы өзер бар екен, бұйырыңыз. Қош келдіңіз, севімлі халқым, үрметлі қырым татар милетім, сақ олыңыз, үрмет етіп, бұ Асан бей мені қардашымыны сүнет тойына келгеніңіз үшін. Бүгін бұл бұйык байрам біздер үшін, Асанның қорандасы үшін. Әр бір қырымның әр бір көшесінде жан қой, Ахметшіт, Ялта, Суда ве башқа ұзақ-ұзақ көйчіклерінің көшесінден келген міндетім,
сізге алчақ селам. Бұл бала шайлы гидай хан. Оның үрметі, оның сізден қабыл етілген үрметі сізге де дарқала, иншалла. Айтмас дейм, бұт балачықлар, дұрт бізін құтаражақ деген лаф үшін, лаф дарқалсын, бүтін Қырымға ве Қырым милетіміз осын. Герай ханның қар дайы дедесі языжы еді. Оның ады Эйюп Дерменджи. Мында отырған өжапчелерді біледір оларын, оның язған шиерлерін. Айне жеттілікі деген үшін бар, деп башқалары. Ана мен белесем, бұл балаларын зиялы олғаны әвел іждатындан келіп келе. Умен біздің халқымыз бек зиялы, бек іждатындан башлап, керейлерін арасында да бар еді. Үрметлі, білімлі, жүйер язғанлар, бе башқа түрлі біздің неміз, культурамыздың етінемізін дарқатқан. Алла қызмет етсе, мен ішанам, бүйерде отырған яшыларының қорандасы бүйде тек дұрты күл, 14 балауылда олсын, иншалла. Алла қызмет етсін де, біздің қалқымызың көпетірсін де, біздің қырымымыз біздің қоладжақ. Иншалла, сау олыңыз.